Yarero aba director naboiga baremi kurwa Sechi Factory cha Itumbe na Nyamache cyatwara igikaro ekyokorekana kira umwaka heri gukwandira hegatime cyanda baremi bekemerije cyaye babwetera abigo cinjira babwendete kubwatia hase emirobiri yabo yabotambe heri kwenekya unankonyora bare bonus ebwendete ukwana ime ye factory ya Nyamache ensemo ebunge abo basi niko bono munyakero gubwe factory ya Nyamache Maxwell Magoma anyarako bagakuruko bole gocha sabaremi bekemerije kyo ye cyaye gokerenda buya asogoke burugera gokebekera obuoyo nawe gotwara echaye ase chintunde isatokera omutienyi eribaine kibuna echaye bagokoba gochia Sechi Factory nechaye ebwate ekerengo kerige isaine gyokonyora bonus eisaine buna gutumanya murikito Caroline Mosa tekana nege ikaro kia bene kiko bage gokorwa Sechi Factory au imense yetu ya Kenya Ditkoria lero kurwa Sechi Factory ya Nyamache igikaro kia bene kia bage gokoreka abo saba director nabaiga balimi baba gwikirana Sechi Semecho rigotwara igikaro kia bo kyo gukora umwaka Itu ya answer correct ya Mombasa simply because the quality ya improve and to what na so tuigwa tuwa nengo kutokea hoki so iwana ni na bale integrate kwa kile kitu tuita donc comme tole na bala kwa I want to believe that the government na yeye anchirangire tuanze kupatia abantu atiga mangana yo kuja kulecha kiagere biasara ibina byakoreka nete SMS mahate Sechi Factory kirikia bale bichi alenge mahate KMC kigapo independent factories kigateko tutege biasara muri nimo tutakamira context kinogete byaro gatora wecha ayo tekerwa torumara kano mutienyi osemara gatatu tekere yake igo ebintu bine mbiro bikebike tutegete bukwanira nabale asito bwate naro emechando go yechipara na amangana kwerende extension services ngokwana tolene county government gito bwatesi abalimi abaito banyale konyora obosemi bogochiko bakonya bochimara Rengana no director Abel Kenyoruniga abasabira abalimi abanyare ko ba abatwereru na gosimeke chaye nyinge elibabe bakuatana no kurwa Sechi Factory ya Itumbe eyo ebwenerete ko bage gwatana no kurwa Sechi Factory ya Nyamache turu Nyamache togende Itumbe onye ntubugati chaye ntoguso igomwe igwa conditions kiaruwe lakini rende ntukuwa wikatoborie gentekyo egekogera tukuboria egentekyo there are two reasons one ntugocha komenya Nyamache myaka yonse ntwabaitumi eria kabere mbatagete keyboard kubeka ba director batatu kirefa factory ono nyote bangu jikotomentari jibesa ntumanye tieke wango ihogono inurete chai jibesa comment ki yari bogante ebuya goseri tarikobara bono iga equality zone 11 yengima equality girigo ari Mombasa moisonde narenge cha Pakistan matugana renge Iran equality edu ya chirego bone gento tubolide ne volume iyo chairman ya kwanire egwana teche igoro erinde reduce the cost of operations Ombaso mweno yore board member Sechi Factory yega ya Nyamache niga batebiri abalimi buna nige kyombe gya KTDA nseyo moroberio KTDA Foundation kera chikobage kwena na scholarship gochia somwana yomo Sechi Factory oyora abega gukora buya amatema abo ndakubona muri foundation nga KTDA Foundation sponsorship nga yache wana matemna sogete moje monyore bali bakolire buya Sechi Factory ne sponsor umwana oyomo bali bakolite gamba igoro y'ebintu binde byonse mwonye cyaye telego Sechi Factory enyinge digereche nchobugima bwaito kugwaka na madeni na gora kiango nebichandere menge sana ikoti gamba sababa limibanya Nyamache Itumbe kamoranje mo basako tuyekolete Sechi Factory igoro y'omuntu onye nemechando mubwate chitundo bali tema morora marora meka ina ikiri chyo bizirerega bandi gosoro wemechando ya ino bona boja mutinyu sto taraba kapu yemechando yobu ya beire chigali na chiabodire chikola to boyo na bono Mombasa chigali chiabodire ikotate ko basabana ina asmaje chigali chigotoka yakora
government nebwata moyo na Mombasa over 2 million bucks na intunto gwato boyo muna KDDA egento kia kere nensigari toleka nyorega alibura kuri nyamacha atoje tometo letero boyo kabega toletera bara to kwata bana ti university college elime kitokone tokagenda gari ese toko itorieroni twa ego chikora twa nyore yene ntirego ono twa sinikoirana kota paki kobori ngakieroni yane ntuguru ekine ngo saba mogani moto kwana ali chovisi ese tibengi tie tigo tichata mendera na ekere chiararire lakini asabire motokonya abalimi tonyore bese kusomeria abana Rwa Nyamache ime bunge ya Babasigi kwa ripota ya Mayane Soko TV Elietaria Mausa Caroline.